diwajibkan oleh Allah Ta'ala 50 kali. Tapi di Allah masih Maha Penyayang dengan usulan Nabi Musa supaya sembahyang 50 tu diminta kurang kepada Allah, kecil Nabi Musa kepada Nabi kita Muhammad SAW, sehingga bolak baliklah Nabi sampai tinggal 5. Iaitu mana pentingnya salat dijawab langsung oleh Nabi kita Muhammad SAW kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya Nabi mengecewakan orang tidak salat itu kafir. Na'udzubillahi min zalik. Kalau kafir, kokak dalam neraka. Isra ibu bapa, tampaknya kita insyaAllah masuk dalam surga sedoanya hadir kini kan. Itu je ibu bapa kita, keluarga kita seluruhnya. Penduduk surga esok bertanya ke orang penduduk neraka. Bisa bertanya tempat. Dia Allah Ta'ala kemampuan itu. Padahal surga neraka itu jauh. Tapi semakin ini bisa jape tak di masa orang bisa ngecek, bisa tengok loh wajahnya. Itulah salah satu contoh bahasa ahli surga so bisa bertanya-tanya kepada ahli neraka. Bahkan ahli surga kepada penduduk neraka, ma salakakum fi saqar, apa yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka sakar ko? Kecek ahli surga so kepada orang dalam neraka. Bah jawabnya ada orang nan masuk dalam neraka sakar tadi, qalu lam naku minal musallin. Mereka menjawab, kami dulu ndak namuh salat no. Kami dulu waktu di dunia indak namuh salat. Itu diantaranya kami masuk dalam neraka sakar. Kece ahli neraka kepada ahli surga dan bertanya, ibu bapak, kalau neraka jeko kece dulu masuk neraka ko adalah api. Apinya 70 kali lipat dibandingkan anginnya dengan api yang kini. Setiap dipanggang anguh tak kalucuh kulit daging dari tulang dan awak tidak mati, lah habis kulit daging tinggal tulang, maka disiapkan oleh Allah Ta'ala lihat dan itu dipanggang lah balik. Tindak bakauntian. Itulah siksaan di dalam neraka. Salah satu penyebabnya orang yang masuk neraka sakar dijawab dek ahli neraka itu, kami dulu tidak sembahyang doh dari dunia. Narsoki dagih dari Allah Ta'ala kami makan ju. Segalanya apa yang diciptakan Allah Ta'ala, tumbuh-tumbuhan, binatang, segala macam kami makan, tetapi kami tidak salat. Itu penyebabnya kami masuk neraka sakar go, kece ahli neraka. Mudah-mudahan keluarga kita, ibu bapa, jangan tak termasuk orang yang tidak mau salat. Sebab lajoleh Allah SWT mengecekkan bahasa penyebab orang masuk neraka sakar adalah tidak sembahyang dulu latih dunia. Kok lain awak sembahyang tapi tidak batu sembahyang awak, berarti tidak sembahyang namo. Wah, lain sembahyang tapi bacaan awak tak batu, tak jual ilmu sembahyang le samo nak bayang. Semoga awak mau ulang kaji masalah sembahyang sekali mulai hari pula. Rasa ketiba kotu insya-Allah. Nyalang pasu awak kan itu terus. Ya. Ibu dulu bapak kan
sepokat dulu masa jalan paso ke Pak Imam tu lah dulu ya yon jalan paso sudah paso tu baru nan tinggi kaji-kaji le sampai ke langit. Kini orang ngaji sampai ke langit je. Betul sembahyang lu tu baru kaji-kaji tinggi gitu ya. Kan tak bare yon ya. Kini masuk masalah Isra Mi'raj ni ko. Nani japuk dan Nabi adalah masalah salat aja itu pentingnya. Salat je ko. Bagi Allah SWT dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya Nabi Muhammad dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa di Palestina. Nang kini ko sedang berjuang penduduk Palestina yang sedang diserang oleh Yahudi Israel. Disitulah Nabi kita dulu Isra dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa. Gunanya di Isra dan Mi'rajkan Allah Ta'ala supaya nak tengok je Nabi tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwas samiul basir, sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Ibu-ibu, bapak, sebelum kita lanjutkan kece Nabi mangqala subhanallahi alfu marrah fi kulli yaumin faqad ishtara nafsahu minallah bimana i'tiqaha minan nar. Kata Nabi, siapa yang baca subhanallah 1000 kali setiap hari, dia membaca subhanallah subhanallah subhanallah, baik bacanya sehari 1000 kali, faqad ishtara nafsahu minallah, maka sungguhnya orang itulah membeli dirinya dari Allah. Maka maksudnya telah dimerdekakannya dirinya dari neraka. Itu keuntungannya baca subhanallah 1000 kali sehari. Atau Nabi CN mangqala subhanallahi wa bihamdihi mi'atu marrah, siapa membaca subhanallahi wa bihamdihi 100 kali sehari, maka diampuni dosanya walaupun banyak buih di laut. Jadi yang makan itu subhanallahi wa bihamdihi. Itu 1 kali sehari dulu kan. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi 100 kali sehari. Kalau baca itu tetap 1 hari, maka diampuni dosa awak di Allah SWT walaupun sebanyak buih di laut. 1 kali no? 1 kali. Hanya 1000 kali. Subhanallahi wa bihamdihi. Ya. Nak cakap subhanallah 1000 kali. Ibu-ibu, bapak, bila kejadiannya Isra Mi'raj jako? Isra Mi'raj jako terjadinya 1 tahun sebelum hijrah. 1 tahun sebelum Nabi kita hijrah ke Madinah, maka terjadilah Isra Mi'raj. Yang mana Nabi kita sebelum inyo hijrah, sebelum inyo Isra Mi'raj itu waktu di Mekah alun hijrahnya lain. Bila kejadiannya ketika Abu Talib dan Khadijah wafat, topiknya tanggal 27 Rajab. Jadi bila kejadiannya ketika Abu Talib dan Khadijah Allah meninggal, yaitu
tanggal 27 Rajab kejadian Isra dan Mi'raj. Yang mana Isra Mi'raj aku indak terjadi, indak ada terjadi untuk nabi-nabi yang dahulu, mulai dari Nabi Adam sampai ke Nabi Isa, ada Isra Mi'raj. Nah, Nabi Isa yang Mi'raj saja ya. Mi'raj saja diangkit yo ke langit. Tak terulik ya. Lain mati Nabi Isa. Nah, mulai lagi ya sampai kini tak mati Nabi Isa. Nah, di mana gini? Di atas langit. Nabi kita Muhammad SAW menjalang Isra Mi'raj itu lolo di Baitullah. Ya. Baguliangnya di atas lambungnya yang kanan, mereng ke suo. Di mana lolo antara bapak mudonya dan anak bapak mudonya. Bapak mudo siapa? Hamzah. Dan anak bapak mudonya Ja'far. Nah, jadi nyo lolo di antara Hamzah dan Ja'far. Atau anak Abu Talib. Ya. Waktu itu diambillah Nabi kita dek malaikat Jibril dibawa ke telaga Zam-Zam. Tiba di situ dibodah dadonya ya, dari mulai anamu itu cokok liego sampai kapusik dibolah. Diberasihan hatinya, dibasuh jari Zam-Zam. Sampai kini kalau minum Zam-Zam kau kan Zam-Zamnya kau kan ubek daripada segala penyakit. Nah, itu awak minta kepada Allah, awak minum tu baca bismillah, niat awak minum air Zam-Zam. Nah, mudah-mudahan dimukabulkan oleh Allah SWT. Nah, sudah diberasiakan, ada darah hitam di situ ya. Darah hitam cakap sarang setan. Maka diangkat ini tu dari malaikat Jibril. Kemudian la berasiah diisi dengan hikmah, iman, ilmu, yakin dan Islam. Berapa banyak diisi? Hikmah, iman, ilmu, yakin, Islam. Dawa ada isinya dalam kalap awak, dalam hati awak. Hikmah ledo. Nah, hikmahnya kau nak pernah sakit hati orang nak kecil awak. Itu salah satu contohnya hikmah. Nabi le ada pernah sakit hati orang nak nyong kecil. Tak ada ya. Nah, di mana tahu? Yakin soal itu tak? Nah. Kemudian diisi dengan iman. Sehingga tidak berubah-ubah dah iman Nabi itu, bahkan bertambah. Walaupun aja pernah orang menyakitinya, namun nyo ndak goyah daripada menegakkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Sudah itu diisi dengan ilmu. Nah, imannya cakap semakin mantap kalau ilmu bertambah. Kau adona ilmu tapi yakin ndak ada, maka ndak ya ada guna ilmu. Nabi diisi dengan yakin. Ya. Kemudian diisi dengan Islam. Lima macam itulah diisi hati Nabi, kalab Nabi setelah diberasiakan dek malaikat Jibril. Nani ndak patut tinggal di kalab Nabi tadi atau darah hitam sarang setan. Sudah itu diberi cap khatamun nubuwah di punggungnya. Jadi stempel ke punggung go antara tulang belikat pelesuk lagi dah. Nah, itu atas itu khatamun nubuwah. Artinya nabi penutup. Tak ada lain nabi sudah itu. Ya, walaupun banyak orang ngecek gini maksudnya nabi lain diakui itu tidak ya. Nah, sudah dia stempel khatamun nubuwah, maka dijapuklah borak ke dalam syurga. Ya, dijapuk borak ke dalam syurga dek malaikat Jibril. Ya.
borak jako yang pernah ditunggangi oleh Nabi Ibrahim datang ke Baitullah menziarahi anaknya Ismail dan Siti Hajar. Ya, Nabi Ibrahim dulu kan ditinggalnya Siti Hajar di Baitullah. Ya, di situ Siti Hajar juga mengundang anaknya. Kata Nabi Ibrahim menziarahi menjenguk anaknya dan istrinya Siti Hajar, maka dipinjamkan pula Allah Ta'ala borak nang kadi jadian dek Nabi kita Muhammad SAW kendaraan waktu Isra. Ya. Kemudian naiklah Nabi kita ke borak. Aja borak eko dibayangkan kudo. Ajak kudo ya. Badannya ajak badan kudo. Ketek godang dari himar, ketek dari bugal. Aja itu. Ndak godang mana borak je gore. Ndak pula ketek mana. Kakinya ompek. Waktu mendaki panjang kaki belakang. Kalau kau mendaki panjang kaki belakang tu dah teh punggung. Waktu menurun panjang kaki itu tangan maka totaknya dah teh punggung. Sehingga Nabi awak tidak terluncui ke muka dan tidak terluncui ke belakang. Warnanya putih. Ini ada 2 sayuk dan ada pelano dan kokang. Nah, langkahnya baga panjang langkah sehabis pemandangan mata sampai kemana pemandangan mata dia situ tiba langkah. Tak kalau Nabi akan menunggangi atau naik ke borak tadi, satu bawa basuh lo borak itu. Agak baulah ketik ajak anak kenamu tapi akhirnya Nabi kita naik ke borak. Taruh berjalan. Borak tadi singgoma pandang mata hingga itu tiba kaki lah. Akhirnya sampailah borak jaka ke satu dusun yang banyak korma. Itu pertama oleh langkah borak jaka bang kecik malaikat anzil salli rakataini. Turun kita Muhammad sembahyang 2 rakaat. Lah. Itu ditanya oleh malaikat, lai tahu engkau di mawak turun tadi, disuruh engkau sembahyang tadi, tidak tahu kecek Nabi kita Muhammad SAW. Maka ditunjuklah dek malaikat Jibril, itulah Thayyibah nama atau Madinah Al-Munawwarah. Isu engkau akan hijrah ke tempat iko, ke Madinah ko. Kecek malaikat Jibril ke Nabi kita Muhammad SAW. Itu pun yang pertama. Ya. Sudah itu naik te borak dia, maka jalan borak singgoma pemandangan mata borak eko tiba situ langkah dia. Jadi sangkah-sangkahnya tiba ke Pontian. Maka disuruh turun Nabi, disuruh sembahyang 2 rakaat. Nah, di ma awak Pontian ko oleh Muhammad kecek bila. La adri, aku tidak tahu. Tunjuk ada malaikat, ikolah tempat nama Madayan. Itu tempat Pontian nang kedua. Sembahyang sunat 2 rakaat. Di mana Madayan tu tempat Nabi Musa mendengar kalamullah dan kitabnya. Jadi Nabi Musa bercakap dengan Allah dokek Madayan atau Bukit Tursina ya. Sudah tu naik te borak dia, maka berjalan lo borak jako, maka sampai pulau borak jako
doke satu tempat, maka disuruh pula Nabi kita sembahyang 2 rakaat. Dia tahu tempatnya ke Mamat, tidak, itulah Baitul Laham, tempat Nabi Isa dilahirkan oleh ibunya Siti Maryam. Di mana tempatnya? Baitul Laham. Setelah sembahyang 2 rakaat selesai, maka naik Nabi ke atas borak dia. Sudah itu dipilihkan kepada Nabi kita Ifrit. Ifrit itu adalah jin, jin kapi. Banyaknya ke Nabi, unzur nanti Bante Muhammad kami kabatanyo. Banyak malaikat Jibril taruh baca doa kuat. Dajanya Nabi doa. Doanya a'udzu biwajhillahil karim wa bi kalimatihi tammah allati la yujawizuhunna birun wala fajirun min syarri ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha wa min syarri ma zara'a fil ardi wa ma yakhruju minha wa min syarri fitanil laili wan nahar wa min syarri tawariqil laili wan nahar ila tarikan yatruku bi khair ya Rahman. Itu doanya. Sehingga jin-jin kapi ko tersungkur, terpanggang hari itu. Sehingga Nabi kita taruh berjalan. Itu sampai anti borak ya. Kemudian bersobok dia Nabi orang sedang bertanam padi. Ajaannya tanam padi, tanam kini buah lagi ni. Alun sudah tanamnya ale sampai ke ujungnya tu nan bau tanam ko lah buah. Aja itu sampai beranyo nanam tu nanya lah panen lo. Lo sabi lo, dah nak aja tu yen. Tanpa itu tak. Ya tanpa itu dah. Tu tercongang Nabi balo aja ko ke Jibril. Di mana nama dia ya? Tanah padi itu dalam pemandangannya di bayangan dia Allah Ta'ala kepada Nabi kita dalam perjalanan setelah di film lah bayangan tu. Sudah itu ditanya Nabi itu tercongang Nabi balo aja aku ge. Itulah contoh orang nan suko bersedekah, suko berinfak, berwakaf, suko membantu orang, sehingga dibalik dari Allah Ta'ala infak, wakaf dan sedekahnya ko berlipat ganda. Kece malaikat Jibril kepada Nabi kita Muhammad SAW. Taruh berjalan, akhirnya berbaulah di Nabi bau harum. Iku Apollo dan bau harum iku Jibril, cik Nabi Pak. Ditorangkanlah dari malaikat Jibril, iku adalah si Masitah nan digoreng dek Fir'aun. Balik digoreng inyo tukang sike anak Fir'aun, Masitah jaga. Inyo ada suami anak badu lungodang bona le 2 tahun lah cik 1 tahun kurang dalam mendukung itu. Inyo beriman kepada Allah SWT, beriman kepada Nabi Musa. Fir'aun negara kan kata Nabi Musa. Sekali kau tu menyiki abu anak Fir'aun jaga. Banyaknya Tukang sikit ya tukang sikit go. Bismillahi ta'asa Fir'aun. Itu dibaca kau tu sikit dah bu. Artinya dengan nama Allah cilaku Fir'aun. Tu nogan dia anak-anak sana sikit go.
Ya. Banyaknya kau kapak den. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kecil lah kapak den. Kecil lah kapak goreng. Kecil masih tahu ko. Akhirnya yo kecilnya dia nak ko. Ya menitu kau tu. Kecil Fir'aun kepada Masyitah. Iyo Tuhan den dan Tuhan engkau adalah Allah. Indak kembali kau ke kamu lama lihat den Tuhan. Kecil Fir'aun. Indak Tuhan den dan Tuhan engkau adalah Allah. Kalau nak balik engkau dengan siksalah. Akhirnya siksaannya Digoreng. ada digoreng, ada diabuh ya. Kalau minyak ada tu goreng, kalau jo air tu abuh. Akhirnya disediakanlah de Fir'aunnya ko kancah godang. Buat orang dia tu bompek. Berapa godang ada. Lah kalau gak minyak eko dimasukkan laki dulu. Laki dulu. Mati dalam minyak goreng nang golongan. Itu masuk lu anak-anak nang godang. Matilah situ. Dah tu anak-anak ketek ni masuk oleh. Nyo kedeng kali kok le ketobat yo nya. Nyombah Fir'aun dia. Ngecek anak dia tu. Mambui je lah bu. Ten surugo nanti awak. Kecek anak ketek tu. Akhirnya mampu ibu ko sama mampu anak. Baun itulah nama baun dek Nabi Ogun. Waktu inyo Isra. Dalam perjalanan menuju Masjid Aqsa di Palestina. Itu anak ketek nan mengecek orang tu ketek. Anak ketek nan mengecek itu ketek ada 10 orang. Yang pertama iaitu anak Masyitah yang sedang dipukul ayo. Yang kedua Nabi kita Muhammad SAW. Nya Nabi kita waktu lahir nya mengucap alhamdulillah. Bosin Nabi kita waktu lahir alhamdulillah. Jalan lahir itu bosin ashin alhamdulillah. Yang kedua Nabi Yahya nama umur 1 tahun. Ngecek lo nyo. Anan keceknya inyo menjadi sosi bahasa Nabi Isa adalah Rasulullah. Ketek umur 1 tahun tu. Jadi sosi bahasa Nabi Isa itu adalah Nabi dan Rasulullah. Anak nak mengecek kata ketek, cik lain nang ka umpek le ya. Isa, Nabi Isa. Waktu lahir membaca inni Abdullah ataniyal kitab wa ja'alni nabiyya. Nah itu kecek Nabi Isa waktunya lahir. Inni Abdullah ataniyal kitab waja'alni nabiyya. Kan ditanya je orang ke Maryam. Siapa anak kau jago? Lai bapak Nabi Isa. Nabi Isa Enggak itu doang Kristen yang kecil Allah apa? Begini itu nolah dia. Ya, tapi Nabi Isa tidak bapak. Nabi Adam Nabi Isa diciptakan Allah nak ada bapak nak ada mak ini. Jangan apa saya nak ada boleh. Kalau Allah ingin menciptakan satu kun fayakun. Ada tu makanya jadi warna bangsat tu kayo yang itulah kayo. Warna kayo basat itulah basat. Gelodo yang tak ada ambil gelodo. Banjir tak ada ambil dia. Itu benar Allah Maha Kuasa. Dituduh Nabi Isa ke anak zina. Ada orang lain.
siapa apa anak kau? Tanya genyo. Nabi Isa nak ngecek Siti Maryam nak ngecek dia. Karena baru kami bertanya nak ketik dia. Akhirnya tanya, "Siang apa engkau?" Itulah dia jawab Nabi Isa, "Inni Abdullah, aku adalah hamba Allah. Aku akan diberi kitab dan aku dijadikan seorang nabi dan rasul." Kecik Nabi Isa. Kau orang nak bertanya aku. Nang kelima nak bertanya nan mengecek untuk ketik Nabi Ibrahim. Kata lagi langsung tonggak. Nabi Ibrahim boleh langsung tonggak. Bondiang kali. Anen baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu allazi hadana tidak ada nan sembah dan sebenarnya melainkan Allah. Satu, tidak bersyirikat baginya Allah. Lahul mulku, baginya Allah kekuasaan kerajaan, dan baginya Allah semua puji. Bagi Allah yang beri petunjuk akan kami. Itu dibacanya dari Nabi Ibrahim. Inyo ia langsung tonggak, langsung berjalan dengan baca la ilaha illallah sampai akhir dulu. Siapa nongin kecek Nabi Ibrahim jako mendongi akan suara Nabi Ibrahim jako seluruh penjuru bumi dan binatang. Siapa lebih tengok nongan inyo kecek Nabi Ibrahim. Kemudian nang ke-6 nak mengecek untuk ketik adalah Siti Maryam. Siti Maryam adik Nabi Isa. Nabi Isa aku pandai ngecek untuk ketik. Kiranya Siti Maryam pandai ngecek untuk ketik. Ditanya dek Nabi Zakaria, Siti Maryam itu kan Nabi Zakaria nan mengilai. Inya ditempatkan ke mihrab. Ke mihrab je ko. Ada bueng bilik itu je. Situlah Maryam juga disuruh tinggal dek Nabi Zakaria. Kira ke tempat Maryam juga cukup situ. Ada dalimo, buah-buahan. Padahal musim tak musim buah-buahan dalimo itu tu. Dia ada yo. Bertanya lah Nabi Zakaria kenyo. Banyak Siti Maryam Allah nama gesoki. Inyo ko salah na manten. Inyo tak musim dia ora salah ko manten. Ya sehingga ketik dia mengeceklah Siti Maryam menjawab pertanyaan Nabi Zakaria. Berapa umurnya Siti Maryam itu? Berumur 1,5 tahun. Jawabnya ke huwa min indillah innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Ikut daripada Allah Taala, bahasanya Allah jago memberi rezeki akan uang naik kondoinya dengan tidak disangko-sangko. Kece Siti Maryam umur 1,5 eko kan Nabi Zakaria. Nang ketujuh Jurid dituduh berzina sampai lahir anaknya. Di Jurid juga dituduh ada orang berzina sampai lahir anaknya. Jurid itu adalah seorang orang salih yang rajin beribadah. Maka didayulah seorang gadis seorang penduduk negeri itu lai tolong engkau mendayo si jurid dia sosek dia kok lai dia piti dia anu ko disuruh orang ada lainnya
sehingga nyo majak jurit jago untuk berbuat zina. Ya. Akhirnya jurit jago dek orang salih kui imannya tak bisa nyo mengganggu. Sehingga dicari lah ka dek produksi tadi nampak dia orang ngambalo kambing doke topi imbo. Ya, ibu doke orang ngambalo ko diajaknya orang anak ngambalo ko berlaku serong. Sehingga hamil. Lah hamilnya dituduhnya lah jurit jago. Wong salih jago. Nah, bah kecek jurit jago nya tak ada berbuat deh. Tanya salah kanak asuknya. Lah iya nak tu tanya ngenyo siapa. Surau ulama ko orang salih ko lah ada orang. Bantuan tanggung le seorang ulama, seorang salih ya. Biko jo itu. Nyalah hamil lah orang bersih ko. Kasudahannya lalai anak seorang perempuan jago ditanya lah dek orang suruhnya dek jurit, siapa engkau? Ditanya pusing ya, dek jurit tanya lagi nyo ni, siapa bapak engkau? Bapak den orang ngablo kambing atau pimbo tenanya. Kan joleh nak ada si jurit tu le. Itu sosi jurit maksud ndak buat jago anak ketik nam dilayan dek orang nama Melayunya ko menjadi sosi. Dati hendak adanya buat sejurit. Kemudian yang ke-8 sosi Nabi Yusuf. Ya. Sosi Yusuf firman Allah Taala in kana qamisuhu qadamin duburin. Nabi Yusuf kan dirayu di Seleka. Ya. Seleka lah kena ibu. Seleka ko bini rajo. Lah tuo. Yusuf mudo. Yusuf ko buwo atau ancak? Ancak ya ndak ada re. Yusuf dah tentok. Bonti bulan sering tobang deh ni. Iya. Menongin suara Yusuf. Luko dengan sini ni. Ya. Akhirnya maka dijadilah anak ketek sosi Yusuf. Banyak anak ketek ko tengoklah baju Yusuf ko nama anak cabi. Di muka cabi atau belakang. Kalau di muka cabi Yusuf salah ni. Tapi kalau belakang cabi Yusuf nombor 2. Ya, tengok baju cabi anak belakang. Tando na polisi mo gang Yusuf ni ko je dek polisi ko Yusuf. Kan yo nak. Lai Yusuf. Gang baju cabi. Tapi kalau muka cabi tu antara Yusuf. Ayo sudah. Nama ngoje. Yusuf salah. Itu nangka 8. Nangka 9 anak Ukhdud ada satu negeri rajo zalim, rajo niayo. Inyo menyalon api dari lubang yang godang, memasukkan manusia yang tidak nomoh mengikut agama kapi. Itu na niayo rajo ko. Siapa orang nak nomoh nyombanyo amatuinyo dimasuknya ke dalam lubang ko, dalam api ko. Ada seorang perempuan punya anak umur 7 bulan. Menyuruh ibunya masuk dalam api itu. Karena ibunya bona. Kan anak ketik lah umur 7 bulan tu. 7 bulan lah pandai ngecik anak-anak. Lalu le, yang copet tanggal 2 tahun ni atau 2 tahun. Kau 7 bulan tu. Jadi paso dek rajo ko, inyo tak lama patuh ke rajo nang kapi ko. Masuk selabu ni. Maka mambuilah ibu jago ke dalam lubang nan dinyalon api di rajo ni ko. Kemudian nang ke-10
ada mubarak ngomong, ada seorang perempuan datang kepada Nabi Muhammad SAW dengan seorang anak kecil. Ya. Ada seorang perempuan nan membawa anak ketek ke Nabi. Anak ketek ko dia perlu oleh Nabi. Dan mengecek Nabi kenyo. Hai gulam, anak ketek na peluk Nabi aku. Dan kau siapa? Itu masalah. Siapa aku ini? Dijawab oleh dari anak ketek dan dipeluk aja ko, engkaulah Rasulullah. Dan sabonanya dapat kemenangan bagi mereka mengikut dan dapat binasa orang yang menyalahi. Itu jawab anak ketek dan dipeluk. Dek Nabi aku nak bawa dek seorang perempuan ni ko. Kan ngecek tu ketek ni. Itu nang ke-10 yang anak-anak yang mengecek kotu ketek. Sehingga dinamailah anak itu Mubarak Yamamah. Jadi orang Yamamah nama orang Arab jo. Itu anak-anak ketek nak mengecek kotu ketek. Nabi kan dalam perjalanannya ko. Dan terakhir aku tengok Nabi orang tanam padi ko ya. Bau naun. Sudah tu tahu berjalan Dia masih tahu. masih tahu. Maka menengok Nabi akan orang menokok kepala, memacoi kepala. Bayangkan Nabi itu di video kan Nabi nampak dan Nabi sekelompok orang nama memacoi kepala di tokok seorang kepala ni. Tu heranlah Nabi. Bertanyalah Nabi ke malaikat Jibril, "Siapa ko Jibril, bakalo ja aku?" Maka dia jawab dari Jibril, itulah orang ni ndak nombor sujud, orang ni ndak nombor sembahyang. Ini salah satu ikap di dalam neraka sebab dalam pusakar tu selain daripada dipanggang, dia menokok puluh kepala seorang. Terus Nabi berjalan, maka menengok pula Nabi akan satu kaum. Di mukanya dari belakangnya ada satu bejano, ada satu baskom. Ya, mereka memakan zakum atau bau api neraka. Ya. Aku walau Jibril, itu adalah orang ni ndak nomor membayar zakat harta. Isu dimakannya kayu zakum, kayu neraka atau bau api neraka. Kemudian Nabi terus berjalan, maka nampaklah Nabi satu kaum tu banyak yang ada daging yang masak di sebelah suo dan ada lagi yang busuk sebelah kidal, tapi mereka makan yang nam busuk sebelah kidal. Aku aneh dah ko. Jibril Assalamualaikum. Itu adalah contoh umat engkau, orang yang suka berzina, laki atau perempuan. Ini ada bini, ini orang yang tujuhnya. Ini ada laki, laki orang yang tujuhnya. Itu dia makan daging busuk. Padahal nindak busuk lama ada. Itu salah satu ikap lo di orang nan aja itu. Kemudian turun Nabi jalan, maka nampak dan Nabi kayu yang selalu mencabik-cabik ya mengai apa na lalu ke situ ana lalu dikai. Aku ada ke ikut contoh orang merampok, parampok. Yesus aja itulah dikai-kai dek satu kayu
singgonyo cabik-cabik suak. Kemudian taruh Nabi jalan, maka nampak pula Nabi orang nak berenang di sungai darah. Di mulutnya ada batu godang. Batu godang menggigit itu. Inya berenang okey. Sungai darah. Aku baru aja aku ikap baru ko Jibril. Itu adalah salah satu ikap dia orang memakan riba. Kemudian taruh Nabi jalan, nampak dia Nabi orang mengumpul kayu. Indak bisa nyo bawa oleh, tapi selalu ditambah. Inyo tak terbawa dia tu, nak tangkik nyo le, tak tujuang le tu, tapi tambah itu tu. Nah, ko bala aja contoh ale ko Jibril. Ko adalah orang indak tolok dinyo le membayar amanah, di mana orang kinyo, tapi nyo minta tambah je lagi. Nah, contoh olahnya di wali jorong nak tambah pangkat je lagi. Nah wali jorong ndak terbayi dia, ndak bayar amanah dia, ndak terkojon dia. Kau je padawa tu nak tambah je lagi. Kau nak pengurus masjid itu le, nak ketua masjid, pengurus masjid sado dan lain-lain. Itu contoh orang ni ndak tolok dia bayar amanah lainnya minta tambah je lagi. Jadi amanah aku kalau nak bayar itu termasuk munafik apa? Tanda-tanda munafik kan ada 3. Apabila ngecek, betul. Apabila janji, apabila percaya, khianat. Jadi khianat orang Joko. Munafik. Sudah itu ditengok oleh Nabi orang nak mengunting lidah dan bibi dengan gunting besi. Nampak Nabi, iku adalah khutabaul fitnah. Orang nak mengajarkan manusia, inyo ndak ngajon dan tidak Macam orang pandai. Majai orang pandai. Orang nak mengajarkan ke manusia ndak sona. Dulu nan diajar manusia, tunjuk manusia ni ndak sona, atau indak mengamalkan ilmu untuk dirinya. Bayu dia. Kemudian taruh Nabi jalan, nampak ada Nabi satu kaum yang kukunya dari tembakau dan menggaruk-garuk akan mukanya dan dado hingga keluar darah dan dagingnya. Nah, kuku dari tembakau. Tajam tu. Tu tajamnya dari tembakau. Sudah itu dia digau mukul bitunya bola tangan dado. Kalau aja aga ikap ala ko Jibril kecik Nabi. Iku adalah orang nak suku mau pek bergunjang. Kata Nabi. Kecik Jibril ke Nabi. Dah tu taruh berjalan, nampak Nabi satu lubang nak sompik mulutnya. Sampai mulut lubang ko keteknya lubang pintu lubang ko di bawah tu dalam ni. Dan keluar dari lubang jago lembu jantan nang godang. Dalam keluarnya ia ingin masuk lihat. Bantiannya ko dah keluar dari lubang jago. Ini ingin masuk lihat. Aku malah Jibril kecik Nabi. Itu adalah orang yang berkata dengan satu kalimat yang amat besar dari yang dimurkai Allah atau kamu. Sudah itu inyo ingin lihat nak balik lah terkecik sakit hati ke orang balik mampunya lihat menarik lihat tu besar. Lah sakit hati orang nya luka di lidah ndak nama anggar, tapi luka di semilu copek anggar itu tidak boleh awak semua kecek. Tu mangko ni kecek endek awak Minang ngangolah lu nyalang kecek.
Pikiran lu nyalang ngecek. Nabi yang ngeceknya itu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Apabila awak ingin mengecek orang yang berimannya kau, maka mengeceklah nan elok. Kau ndak kau ngecek nan elok, ancak awak onto. Ai ketujuh. Kurang itu setengah 10. Oh iya banyak kan ketujuh jamu. Jadi itulah maka diajarin Nabi awak kau ngecek pikiran lu anak kekecilan sakit hati orang dah endak. Dia kekecilan tadi kalau hati nan sakit dek lidah payah mau be. Balain jo luko dak samilu. Kemudian taruh Nabi kita berjalan disaru oleh satu saro dari pihak kanan. Banyak suara ko, "Hai Muhammad, unzurni nanti lu dengka bertanya." Taruh kecik malaikat Jibril. Syaitu oleh suara atureng. Kecik itu adalah seruan orang Yahudi. Kalau engkau jawablah seruannya Joko, mungkin jadi Yahudi banyak umat engkau. Tak dijawab dek Nabi dia. Taruh berjalan, sudah itu disaru lu dek Nabi kita diimbau lu, Nabi kita dari pihak kiri le, cakap pihak kanan. Akhirnya dari pihak kiri. Ya Muhammad, hai Muhammad, unzurni as'aluka. Nanti lu kami kau tanya. Taruhnya Jibril. Maka taruhlah Nabi. Tak jawab dia. Tanya oleh Nabi, suara syadu. Itu adalah suara Nasrani, orang Kristen. Kalau kau jawab dia banyak lo mak engkau nang Kristen. Sedangkan tak dijawab Nabi banyak ya nang Kristen tak. Kadang-kadang pindah dari Islam ke Kristen. Kemudian taruh Nabi berjalan. Malik Nabi akan seorang perempuan yang membuka kedua lengannya yang penuh dengan perhiasan. Dia dibuka lengan dua perempuan. Penuh dengan perhiasan nomeh. Hai Muhammad, unzurni as'aluka. Hai Muhammad, nanti lu saya akan bertanya. Taruh. Yang Jibril taruhnya. Syarat itu adalah contoh dunia. Jadi dunia itu adalah perhiasan sampai. Ya. Kau dijawablah Nabi mungkin intan di dunia saja umat engkau suai. Sedangkan yang tak dijawab Nabi lagi terlengah ayo di dunia. Ya. Nan dunia juga ibu. Nan dunia itu. Harta yaitu dunia. Tagak roto awak bisa talambik sembahyang segala macam. Dia tu de takhta ke dunia dia tagak dia mencari pangkat nemu awak berselisih. Dikucilkan kawannya kau awak duduk situ. So dia tu wanita atau pria ya. Tagak dia wanita Nabi Adam bisa keluar dari surga disusuh di istiwa makan buah khuldi. Apa yo dia kursi nak pria yo enak bah deh. Itu nan dunia yo. Kemudian taruh Nabi berjalan nampak dan Nabi orang nan tua nan duduk jauh dari jalan. Kalau dia Buya Imam Agus deh dikeceknya orang duduk tepi jalan ko batungkik tungkik saya ya. Kalau bungkuk adalah pungkuk bona. Kapu. Ayo tungkik saya ya. Ya Muhammad, unzurni as'aluka. Nanti lu Muhammad, saya akan bertanya. Syarat oleh Jibril.
itulah adalah contoh umur dunia. Kata Nabi Isra Mi'raj ku umur dunia ko lah tua. Satu. Tu. Datu nampak Nabi celai orang nan tua nan duduk jauh dari jalan. Dan menyeru, "Haluma ya Muhammad, haluma ya Muhammad." Nanti Muhammad, hadir Muhammad. Taruh ya malaikat Jibril. Syaitu dia, itulah udah Allah pilih Nabi bau. Sehingga ndak dijawab dan Nabi. Jadi ibu bapak, cakap Nabi kita berhenti sembahyang ko sampai ke mana ko? Pertamanya berhenti dekat nak kenal Madinah ya atau Madian. Sudah itu dekat Tursina. Sudah itu Bethlehem Latigo ya. Sembahyang 2 rakaat. Kini Nabi menengok kau sedang berjalannya dah. Di film kan, di video. Nengok namanya macamnya kau. Sehingga sampailah Nabi ke Madinah Baitul Maqdis, kota Baitul Maqdis. Ya. Di tempat Nabi tonggak menuju Mi'raj langit. Dah sampai Nabi ke Baitul Maqdis. Palestina. Palestina. Sehingga turunlah Nabi dari Borak, dan Borak ditambahkan dari malaikat Jibril di batu sakhrah. Di ontak ada Nabi di Jibril batu sakhrah tu. Tu tombuk dia. Di situlah dikobeknya Borak itu. Inyo kan bakokang lagi. Bapalano kan itu ya kau. Sudah itu masuklah Nabi dan Jibril ke dalam saji dari pintu yang cenderung matahari dan bulan, nampak cahaya bulan masuk matahari kian. Di situlah masuk Nabi ke Jibril dan sembahyang 2 rakaat tahiyatul masjid. Nah, selesai sembahyang tahiyatul masjid, dilihat dek Nabi manusia yang amat banyak, penuh masjid. Penuh masjid juga masih Baitul Maqdis juga. Atau Masjid Aqsa juga. Tak ada Nabi tahu deh siapa. Ada yang berdiri, ada yang rukuk, ada yang sujud. Yang tahiyat mungkin aja. Maka obang malaikat Jibril. Malaikat Jibril obang meniala sawaknya. Jibril aku baga aku danga. Malaikat Jibril aku danga kaki di bawah umi ke-7. Kepala di atas langit ke-7. Sayo dari timur dan barat. Nah, sedang alanya. Obang tak perlu umi dia. Lah sudah obang dan kamat, maka berilah sekalian mereka itu. Orang banyak tengok Nabi itu. Dan nanti siapa yang akan jadi imam. Maka Jibril mengambil tangan Nabi kita Muhammad SAW, didahulukan ke mihrab, diajak ke mihrab jeko. Delo de malaikat Jibril Nabi. Dan sembayanglah mereka 2 rakaat. Sembayang 2 rakaat.
Cako sembahyang tuan sunat tahiyat 2 rakaat. Kini sembahyang berjamaah hanya sesama. Siapa namanya agore? Menurut Ka'ab al-Ahbar, mereka itu adalah arwah nabi-nabi dan rasul yang turun dari langit untuk memuliakan Nabi Muhammad SAW. Mereka memuji Allah, Nabi pun memuji pula akan Tuhannya. Banyak Nabi, alhamdulillahillazi arsalani rahmatan lil alamin kafatan linnas basyira wa nadhira. Banyak puji Nabi kepada Allah SWT, dan Allah memuji Nabi kita pula. Segala puji bagi Allah yang telah mengutuskan aku menjadi rahmat bagi seluruh alam, untuk seluruh manusia, memberi kabar gembira, memberi kabar pertakut, dan telah menurunkan akan aku Quran. Padanya Quran menjelaskan bagi setiap satu, dan menjadikan umatku sebaik-baik umat, dan menjadikan umat aku umat pertengahan, menjadikan umat aku orang awal dan orang akhir. Itu nani baca dek Nabi. Nah, selesai Nabi kita Muhammad SAW memuji, bersabda Nabi Ibrahim, dengan inilah kelebihan kamu ya Muhammad, ikulah kelebihan kamu. Kecek Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan mayang lo ikut sama-sama. Tasor Nabi haus, dan diberikan kepada Nabi 3 bejana 3 galih. 1 susu, kedua khamar, dan ketiga madu. 3 galih. Pilih Nabi air putih. Memilih loban atau susu, air putih ni. Dan dipilih Nabi loban, dan dibenarkan oleh malaikat Jibril. Betul engkau Muhammad. Seandainya khamar yang kau minum, niscaya banyak sesat umat engkau. Mungkin banyak mabuk untuk umat engkau. Tapi lain diminumnya dari Nabi susu. Sudah itu Nabi menengok akan bidadari. Mereka mohon kepada Allah untuk ziarah kepada Nabi. Kiranya dari tadi minta izin kepada Allah untuk ziarah ke Nabi, dan diizinkan oleh Allah Ta'ala, dan turun mereka dari surga bersama-sama. Dia sudah dari tadi ini minta izin ke Allah untuk menengok Nabi. Bersama malaikat, dan sembahyang mereka di belakang Nabi SAW, bidadari juga. Dan mereka duduk dekat sakrah Baitul Maqdis, dan Nabi memberi salam kepada mereka, dan mereka menjawab salam. Seanan duduk lagi sakrah bidadari, Nabi mengucapkan salam, ini menjawab salam. Dan Nabi bertanya, siapa mereka? Mereka menjawab, adalah kami yang baik, lagi amat cantik, beberapa istri bagi kaum yang suci dari dosa, lagi tetap mereka dan kekal. Nah, itu ditanya dek Nabi, kalian kau siapa? Bidadari kau siapa? Kami adalah orang yang baik, lagi amat elok atau cantik, beberapa istri bagi kaum yang suci dari dosa. Jadi orang yang tidak dosa apa-apa dia bisa tambah pasangan situ bidadari. Tapi sampainya dulu nak kok istrinya udah di dunia gini kok lebih coga dari bidadari. Bidadari